Daoulagad ar Werc'hez. Goulenn a ris ouzh ar goukoug pet bloavezh c'hoazh? Anna Akhmatova. Petra zo kaoz n'hon eus ket droed da skeiñ a-dreuz Koad ar Wrac'h? Koad ar Wrac'h an hini eo zo kaoz, just 'walc'h. Kant gwech warn-ugent em eus displeget dit. Koulskoude e vefe kalz berroc'h va zro ganin ha me skuizh-divi o tont eus ar skol. Vad a ra dit kerzhout. C'hoant 'peus d'en em gavet gant ar wrac'h kozh neuze? Petamant da vont da zebriñ bara ar roue? Ar wrac'h kozh-se n'eus ket anezhi, mamm. Kement-se n'eo nemet kaoz-kaochoù. Te a oar a-walc'h. Ma vije koñchennoù ne vije ket bet difennet treuziñ ar c'hoad gant ar gouarnamant. Bah, falziget ar goadeg gant ar polis. Dezho da vezañ trankil eno gant o butun-nij. Trawalc'h, Naig, ro peoc'h bremañ. An deiz war-lerc'h, pa va war hent an distro, e lakaas Naig en he fenn anvezout ar wirionez. Chom a reas a-za dirak ar skritellig staget ouzh ar gloued ha stanket toull ar c'hoad. Anvezout a rae anezhi dindan eñvor. Dañjer, difennet groñs eo mont en tu all d'ar gloued-mañ. War var e vuhez e vo neb a dorro an arabad-se. Ur sell-tro prim-ha-prim ha dav, a-dreuz koad, sac'h-skol hag all. An 20 metrad kentañ a dreuzas en un tenn, c'hoant ganti da achap ouzh kement louf-torchenn sav-e-fri a voe e kêr. Un harp a reas neuze kement ha distreiñ enni hec'h-unan, ha selaou. Ne glevas nemet ar richanadeg o kreñvaat gwashoc'h-gwazh a-us d'he fenn, goude bezañ paouezet ur prantadig gant ar safar he doa graet en deil tev. Hec'h-unan edo bremañ, n'hellfe den ebet mont war he sikour. Abaoe un dek munutenn bennak edo war vale. Derc'hel a rae da vont war-zu ar c'huzh-heol. A-benn 20 munutenn d'ar muiañ e tlefe erruout e penn all d'ar c'hoad. Iskis e oa pegen seder en em sante en he don-donañ. Petra bennak ma oa bervidant he spered war-c'horre. Sotonioù tout ar skritellig-se, ar wirionez a oa ganin, a vourboutas gant ur vouezh diasur. Met perak bezañ difennet ken strizh mont dre ar c'hoad neuze? Ne wele dañjer ebet. Echu e oa gant mare ar bleizi hag an euzhviled seizhpennek. Tud paour-razh a grakveve er c'hoajoù gwechall, kantreerien anezho, hag a veze kustum, pa veze roet an aluzen dezhe, da zigoll o madoberourien en ur ganañ gwerchoù kozh-Noe. Echu e oa an amzer-se. Un torfedour bennak neuze? Digredus. Diskoachet 'vije bet. Ne oa ket ken bras-se ar goadeg. Gant ar chas hag al lunedoù izruz bremañ. P'edo ar soñjoù-se o plavañ war he spered e spurmantas Naig ur frankichenn, war-hed taol. Hag e-kreiz ar frankichenn un ti bihan koad hag ur puñs. Chom a reas a-sav, seizet. O tivogediñ edo ar jiminal. Hag ar plac'hig ha mont da goachañ prim-ha-prim a-dreñv fust ar ruenn dostañ. Ne zeue ket a-benn da zoñvaat he c'halon pennfollet. Ouzh va gedal edos dimezell? Ar vouezh a sankas 'vel ur gontell verglet en he c'hein. Treiñ a reas warni hec'h-un hag hor botoù-kazel hep gortoz he fegement. A-boan m'he doa bet amzer da verzout un daoulagad c'hlas skedus dindan ur greouichennad blev gwenn ha luc'hedenn ur vouc'hal e dorn ur wrac'h kozh. Skeiñ kaoc'h en ael a rae Naig, goullo he spered, hep santout he divc'har zoken. Ne gleve nemet strivoù hec'h alan evel monedone un heskenn kaset en-dro gant brec'h ur ramz diroll. Ne voe ket evit sioulat ken na spurmantas trolinenn ar gloued e penn ar wenojenn. Neuze eo e verzas e tarnijelle un dube en-dro d'he fenn abaoe ur vunutennig bennak. N'en doa ket aon al lapousig razi a-hervez. Seblantout a rae ambroug ar plac'hig pe klask sachañ hec'h evezh zoken, tra na nijelle skañvik en-dro d'he fenn. Iskisat tra, ur walennig a oa staget ouzh un eus e bavioù. Ha pleget dindan ar walennig ur rolladig paper munut. P'edo Naig war-nes tizhout lez ar c'hoad e kemeras al lapousig lañs warni ha mont da gluchañ war bann ar gloued. N'helle ket an troioù-se c'hoarvezout dre zigouezh, a soñjas Naig. Ur gemennadenn eo a felle d'an dube fichañ enni. Teurel a reas ur sell war-dreñv buan-ha-buan. Den ebet war he zeulioù. Goustadik e tostas ar plac'hig. Sioul e oa an evn. Boazet mat ouzh ar seurt kefridi moarvat. Ken ne voe ket diaes dezhi kemer ar rolladig paper dre vrav hag e zisplegañ. Kerkent e nijas kuit an dube. Lenn hag adlenn ar gemennadenn a rae Naig. Mantret on bezañ spontet ac'hanout, plac'hig. N'on ket drouk, deuit da'm gweladenniñ, ma-unanig on. Klask a rae kounaat ar vouezh he doa klevet er frankijenn, bremañ ha n'he doa ket aon ken. Gwir eo n'he doa ket graet van da c'hourdrouz anezhi gant he bouc'hal. Pebezh korfad aon 'vat! En he c'hreizik-kreiz e sante Naig e c'halle krediñ er pezh en doa skrivet ar gozhiadez. Divizout a reas mont en-dro betek ar frankijenn an deiz war-lerc'h. Sell 'ta piv, na laouen on o welout ac'hanout, a estlammas ar vaouez kozh o tigeriñ dor an ti-koad. Diouzhtu e voe frealzet Naig gant he mousc'hoarzh madelezhus. Merzet em boa e voa dibaper va dube pa voa distroet dec'h da noz. Ur plac'h kalonek zo ac'hanout. Ne gredan ket en diotachoù a vez sanket e penn ar vleuped. A vrabañsas Naig kement ha diskouez ne voa ket poultr war he daoulagad. Hopala, plac'hig! N'ouzout ket pegen dañjerus eo chom hep mont da heul 'vel Fañch ar Peul. Deus tre 'ta, bez' e c'hellez ur Soaz ac'hanon. Ha petra eo da anv? Koantik e oa an ti, e koad-pin holl. Un tammig foutouilhek ma trec'h. Levrioù, armoù kegin kouevr, dantelezh, o tivorediñ dirak ur bannac'h-tan a ruzelle 'vel lagad damgloz ur c'hiklop e foñs an oaled. Hag ar frond diremed-se? Ar wrac'h kozh a bakas sell ar plac'hig war-zu ar forn. E ya, fardet 'm eus gwispid diouzh va ratre, e ken kas. Chokolad, mel, kraoñ-kelvez, n'int ket fall. Sot e oa va fried ganto. Deskiñ a rin dit an dro ma 'peus c'hoant. Ne grede ket Naig goulenn hag intañvez e oa ar gozhiadez. Damwelet he doa ar poltred war ar jiminal. Un den e barr an oad, daoulagad lemm dezhañ. N'he devoa ket amzer da reiñ soñj, rak d'ar poent-se e nijas un dube dre ar prenestr digor ha mont da gluchañ war arzorn Soaz kozh. Sell 'ta, paotr al lizhiri, a estlammas Soaz gant ur c'hoarzhig laouen. Petra 'nez? Tennañ a reas ur bilhedig a-zindan ar walenn gant ur jestr ampart. Digant va gwaz e voe respontet d'ur goulenn na oa ket bet savet c'hoazh. Digant ho kwaz? Ya, toullbac'het eo bet e karc'har ar brizonidi politikel, c'hwec'h lev ac'hann. C'hoant 'peus goût peseurt torfed euzhus en deus graet va divi? a ouzhpennas Ijelig he mouezh. N'ouzon ket, ne soñj ket va gwaz 'velto. Direnket int bet gantañ. Aon gant an holl gouioned-se e c'hounezfe ar yaouankizoù hag e plantfent reuz er vro. Divi a venn tremen hep nep gouarnamant e penn ar vro ha skarzhañ an arc'hant bras eus buhez an dud. Pezh ne vefe ket tra divalo 'vat. Taolet eo bet en toull ganto. Dalc'h krog, Divi. Dousoc'h an traoù ganin pa'z on bet rediet da chom er goadeg-mañ va-unan-penn. Ma, me lenn ganin 'ta. Skrilhig mignon mat, pegeit e c'hellin chom hep da blaouiañ. Paourkaezh Job, marnaoniet e vez ganto, ur vezh. Klask a ran e frealziñ par ma c'hallan, met boueta anezhañ n'hellan ket siwazh. Ne vez ket digemeret ar pokajoù gant mestr ar prizon. Un tamm alvaonet e vo chomet Naig tra ma va ar vaouez kozh o c'hrozmolat etre hec'h hiviz hag he bruched. Ne ouie ket penaos mont 'bar jeu. Neuze e c'houlennas abaf anezhi. Met ne skriv ket hiroc'h gant se? Paourkaezh Naig, difennet groñs eo ouzh ar brizonidi skrivañ. Pa zigemer Divi va dube e rank skrabañ er gêr buan-ha-buan, hep bezañ gwelet. Se zo kaoz hon eus divizet argad haiku, hep menegiñ hon anvioù gwech ebet. Petra eo se, un haiku? An haiku? Ar barzhonegoù berrañ zo er bed eo. Meur a gantved zo e oa bet ijinet an doare barzhoniezh-se e Bro-Japan. Pitilh eo va gwaz ganto. Bemdez e kasan un dezhañ, bet skrivet ganin war tu reizh un tammig paper, ha kas a ra un din en-dro war an tu gin. Keit ha ma raio kemend-all e vin sur ez eo bev. 'Poa ket bet klevet anv eus haiku james? Nann, 'moa ket. Diskouez a rin dit an doare ma fell dit. Ya, laouen! Kemer ur wispidenn da gentañ pe vi kaset gant an ael. Va divi-me a zo du gant an aon du-hont. Bihan eo pep tra gantañ ken ez eo prest da zebriñ an amprevan nemetañ a gas un tamm frealz dezhañ gant e ganaouenn voemus. Se zo kaoz e rin anv eus ur skrilh ivez em respont, dezhañ da zerc'hel tomm. Neun-naig. Graet e vo gant teir gwerzenn, hervez an hengoun, pemp, seizh ha pemp silabenn dezho, pe war-dro. Ober a rin gant ur ger mare-bloaz ivez, d'hor dave da vuhez an natur. Rak ni a zo lod en natur, korf hag ene. Kompren 'rez? Ur rekipe eo? Tamm ebet. Pezh a gont eo digeriñ da galon 'vel kurunenn ur vleunienn o c'hortoz ur valafenn. Ar reolennoù n'int ket graet evit mougañ an awen, evit he speriañ ne lavaran ket. N'eo ket gwall strikt ma ne zoujez ket outo rik-ha-rik. Gwelloc'h kemer harp warne memes tra rak ijin a zo enno ha skiant-prenet. Ar pep pouezusañ eo kas fulennoù ar vuhez ganit betek bouedenn da galon, an donañ ar gwellañ. Ha gortoz ma vo darev frouezh an didrouz. En don-donañ en em gaver gant ar bed bras ha gant an hentez war memes tro. War se e serras Soaz he daoulagad ur prantadig, hep mui komz. Pa ziforfilas e chuchumuchas dousik. Ma tav ma skrilhig e chomo va c'halon noazh serr-noz kozh amzer. Ha bemdez e kaez un dra bennak? eme Naig, strafuilhet un tammig, p'he doa santet deil ar gwez a grone ar frankichenn o kridiennañ a-daol-trumm. Deus en-dro warc'hoazh hag e weli. Dont a rin, sur. Ma, kenavo ac'hanta neuze. A-hend-all e glevi da begement gant da vamm. Dal, kemer an dornad gwispid evit an hent. An deiz war-lerc'h ez erruas Naig d'an eur merket. Ne felle ket dezhi c'hwitañ war donedigezh an dube beajer. Denijal a reas al labous dizale ha mont trankilik war arzorn Soaz dres 'vel en derc'hent. Kemer Naig ha lenn a vouezh uhel a ginnigas Soaz o tiskouez ar rolladig paper ouzh troad an dube. Emichañs n'en deus ket lonket ar skrilhig c'hoazh. Lenn a reas Naig. Dorioù va frankiz a zigor bemdez pa vez va dremm o klozañ. Gwelloc'h an traoù a-hervez, eme Soaz. Un tamm esperañs a santan ar wech-mañ. N'eus ket tu da dennañ e frankiz digant an nen p'emañ stag ouzh e alan. Penaos kennerc'h anezhañ? Petra a soñjez-te, plac'hig? Matrec'h e c'hallfer lakaat emgav gantañ en ti-mañ, pa viot oc'h hunvreal ho-taou. Dispar, ha penaos kregiñ ganti neuze? Noz-deiz e vin o c'hortoz ac'hanout. N'eo ket fall. Dav vo lakaat un tamm lusk, matrec'h, evit sevel an div werzenn gentañ. Kinnig a ran kement-mañ dit. Noz-deiz e kavi dor zigor ha tan laouen. N'eo ket achu? Nann, n'eo ket. Penaos lakaat Divi da gompren emaomp o komz eus un ti a anvez kement plankenn a ya d'hor neñv? Gwenojenn ar c'hi? Penaos 'ta? Gwenojenn ar c'hi, da lavaret eo an hent ma tremener an aliesañ drezañ e-barzh an ti, e-giz ma ra ar c'hi. Fiskal plac'hig, greomp gant gwenojenn ar c'hi neuze. Un droienn vrav eo. Noz-deiz e kavi dor zigor ha tan laouen gwenojenn ar c'hi. Bennozh Doue Naig, sur on e vo koñfortet ma gwaz gant an haiku-se. Ha te an hini eo he deus graet an darn vrasañ eus al labour. Deuet eo brav ganit. Met n'eus ger mare-bloaz ebet. Nann, n'eus ket, 'vel-se 'mañ. Hag e tirollas da c'hoarzhin. Diwar neuze e kustumas ar plac'hig da weladenniñ Soaz hogozik bemdez. Ne chome ket gwall bell. Met dre ma oa berroc'h he hent dre ar c'hoad e c'helle marvailhat ul lajadig gant ar vaouez kozh hep sachañ evezh he zud. Tamm-ha-tamm en em varrekas war ar sevel haiku. Tra ma troe rod an amzer e teuas Naig ha Soaz da vezañ mignonezed bras. Sevel a raent haiku a-gevret evit reiñ kalon da zeviñ. Pa zigoueze gant Naig chom bout e kloze he daoulagad ha soñjal edo oc'h astenn en ur parkad roz-aer. Neuze e teue bravoc'h ganti. Peurliesañ ne oa nemet glac'har ha ranngalon war spered Divi, dre ma ouie ervat ne vefe morse roet e frankiz dezhañ hag e chomfe da louediñ er prizon betek e vramm diwezhañ. Paneve karantez e wreg e vije en em lezet da vervel gant al langis. Kement-se a ouie Soaz ivez. Met ne roe ket koñje dezhi hec'h-un da zic'hoanagiñ. He seizh gwellañ a rae evit sevel e bouezioù digoaz hañv goañv. Pa skrive Job, nozvezh ar pellgent, pedet em eus al loar em skudellad dour. E responte Soaz, war klerenn ar poull dañs-tro ar steredennoù 'vit an tri roue. Dont a reas an nevezamzer. An deiz-se 'vat pa skoas Naig ouzh dor Soaz ne voe ket roet digor dezhi. Ne voa ket abred ar plac'hig koulskoude, na diwezhat ivez. Skeiñ a reas adarre, ha sellout dre ar prenestr damzigor. Den na trouz. Treiñ a reas an dornell ha bountañ. Dibrenn e oa an nor. Gervel a reas, hep hor re a drouz, en ur vont 'barzh. Nen? Netra. Mont a reas war-zu an oaled dre voaz, gwenojenn ar c'hi, marv e oa an tan ha yen al ludu. Teurel a reas ur sell tro-dro. Gourlammat a reas pa spurmantas ar gwele. Eno e oa, dindan he liñselioù. Ne weled nemet ur bouchad blev gwenn war ar goubenner. Tostaat a reas Naig goustadik tra ma'z ae bin he c'halon. Soaz? A c'halvas izeloc'h c'hoazh. Klañv oc'h? Ur valbouzadenn zispis a zeuas betek enni. Stouiñ a reas war-zu dremm dismantr ar gozhiadez. Marv-livet e oa. Distagañ a reas Soaz gant mil boan. Deuet out Naig. Trugarez da Zoue. O vervel emaon. Tapet ur meni skevent-fo foeltrus ganin 'm eus aon, en ur vont da vit dour d'ar puñs dec'h da noz. Aet eo va holl nerzh diganin. N'ez ket da gerc'hat ar medisin. Re ziwezhat eo. Den n'en deus an aotre da vont er c'hoad. Met Soaz, sur on e c'hallan ober un dra bennak. N'on ket o vont da lezel ac'hanoc'h er stad reuzeudik-se. Mont 'vont da gas keloù da mamm, hi a ouio petra ober. Gortoz, plac'hig, mar plij, gortoz. Bez' e c'hellez ober un dra bennak evidon. Arabat eo da Job goût em eus kaet va Ankou arozañ. Taol ar marv e vefe evitañ. Ma pije ar vadelezh da... Paouez a reas a-greiz pep kreiz dre ma oa deuet-tre an dube dre ar prenestr. Troidellañ a rae a-us d'ar gwele da c'hortoz arzorn ar vaouez kozh. Neuze e astennas Naig he brec'h, sioulik. Diouzhtu e kluchas al labous. Tennañ a reas Naig ar rolladig paper a-zindan ar walenn ha treiñ war-zu Soaz evit lenn an haiku dezhi. Diouzh trouz o botoù en trepas e tivinan blaz an nevez-hañv. Ur mousc'hoarzh tener a sklêrijennas dremm ar gozhiadez en ur par berr hag e steuzias 'vel ur goumoulenn re skañv. Glas-wenn e teuas daoulagad Soaz da vezañ. War ur bed all, en tu-hont d'an oabl, e pare he selloù difiñv. Mont kuit a reas Naig gant an dube ouzh he bruched. N'helle ket moustrañ war he daeroù. Graet he doa he soñj. Antronoz e nijas kuit an evn beajer war-zu ar prizon 'vel kustum. Un haiku a voa bet silet dindan gwalenn e bavig gant daou viz bugel. E-mesk ar broñsoù, daoulagad ar Werc'hez o parañ warnout.